Pers ke. Ti yê kotî ya? Ez yê Erzinganî yo. Namê to her çik o? Namê mi Derin a. Namê moa to çik o? Namê moa mi Serap a. Namê pîyê to çik o? Namê pîyê mi Fîkrî yo. Ma bi her de, her bi selamet. Her ama. Her mîyan de de. Namê to her çik o? Namê mi Deren a. Ti çêna kamî ya? Na, ez çêna Dilbere be Şükrü yum. Tek tek tek. Mar bi her. Her bi selamet. Her aman. Her mîyan de be. Beronîşe. Tu mi rê dana naskerdene? Beno. Beno. Namê mi Deren a, namê moa mi Dilber a, namê pîyê mi Şükrü yo. Ez yê Zerenîg o. Ez do sinifê hîrêyin de biwanî. Ti xo ma rê, ti xo ma rê dana naskerdene? Rind beno. Rind beno. Namê mi Derin a, namê moa mi Serap a, namê pîyê mi Fîkrî yo. Ez yê Erzinganî yo. Ez 6 serre yo. Ez do sinifê hîrê, ay, jûyin de biwanî. Ez, ti, a, o, ma, sima, î. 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 Î. Ez, a, yanlış yeri yaptım. O, ma, sima, î. Ez, ti, a, o, ma, sima, î. Baba hadi. Her selamet. Her ama. Ay. Her ama. Her mîyan de be. Beronîşe. Ya kaçırayını, çayını. Sana kaçı, sonra derse Zazakî. Hatırto. Orba. Yê mi, yê to, yê aye, yê mi. Ey. Yê ma, yê sima, yê mi, yê to, yê aye, yê ey, yê ma, yê sima, yê înun. Yê mi, yê ma, yê ey, yê ma, yê sima, yê înun. Yê to, yê ma. Yê mi, yê to, yê